Nimba wabikoze wizeye ngo iwabo hari ikintu kigiye kuzohaba, bihagarike. Mugabo nimba wabafashije by'ukuri, uvuga nti: "Jewe mfise umutima wo gufasha", bafasha utizera ko ejo hari ikintu kizokubako. Ndabona kumera yamaze kwitegura, ameze neza hano, neza cyane. Ready J, ready Aisha, tubwira ngo: "Ma chérie". Duca tubandanya n'ikiganiro. Good morning, twagiye. Ngo: "Bonjour, comment ça va? Mumeze bien?" Bonjour, bonsoir, comment Ça va, ma chérie? Ako Ari abana bafise ako amajambo. kantu, ako Ako kantu. kantu konyene niko nafashe. Okay, reka rero ndabasomera message. Yego. Sujet yanyu ngo: "Good morning." Good morning. Ndeze abana babiri bavukana, kandi abo bana bafise abavyeyi bose, kandi ntibakenye. Rero abo bana abavyeyi babo nta na kimwe babafasha, kuko iyo ndabarungitse kugira ngo ndabe ko bangabaniriza ibyo bakeneye, babarungika uko nyene ataco babahaye, kandi bose bariga. Nanje mfise abana batatu, nukuri bingeza ahantu sinzi ico mwompanura. Ngo mwompanura iki? Uko niko ndavyumva, ni umuntu areze abana babiri bavukana, kandi akavuga yuko famille y'abana idakenye, iwabo n'abana ntibakenye. Ariko iwabo urumva abo bana arabareze, iyo barungitse iwabo ku bavyeyi babo, abashaka baze bazanye abashaka ikintu. Baze basi bazanye akantu kamufasha. Surtout abana ngene biga, basi bazane n'ikaramu, nyamba batazanye ikayi bazane ikaramu. Ngo ariko abavyeyi barungika abo bana uko nyene, niko ubwo abana bagaruka uko nyene. Ati: "Jewe nanje mfise abana batatu, no nukuri bingeza ahantu", ni kuvuga ari nzabizana bimugeza ahantu koko. None mugire ico mumfasha, mwompanura iki? Birakomeye. Iyi sujet gusa ni nziza, félicitations. Cyane. Mbe ndanamushimire kwanza. Iyi sujet ni sujet nziza iza kwigisha abantu benshi. Urumva, iyi ni sujet imwe mu ma sujets numva nziza, urumva, nziza ya mbere ibaho, kubera ko irahanura muri social, irahanura mu buzima bwa buri munsi, irahanura n'ibintu byinshi. Ndabivuze sino bimara. Mbanze mvuge nti rero akandi rero ndagushimire, wakoze ibintu byiza kandi ibintu by'akamaro. Hama ikindi kintu, nimba uriko uratumviriza, mbo cane. Ikindi kintu cya mbere no guhanura n'ikintu kimwe. Abantu benshi barafise ukuntu iyo bariko barakora iciza uca usanga bagenda barigamba ngo narakoze iciza ukuntu ukuntu ukuntu. Hajya kijya ciza ubu gifuse aba ari zéro. Kiba kibaye zéro Zero, imbere y'Imana. zero. Ehe. Uzi utinye burya ujya muntu akora iciza akumera ntanavuge. Ukaza wumva abantu gusa aribo bashinga intahe: "Runaka yarangiriye ukuntu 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 ukuntu", point. Ujya muntu n'Imana iramuraba ikavuga ni: "Wow, ujya muntu akora ikintu en secret neza cyane cyane cyane." Iyo uri kurakora ineza, bijya bintu birafise akamaro cyane. Ndakubwire rero nti ubwa mbere abana wewe warabafashe, ushaka gufasha, uriko urafasha. Iyo uriko urafasha rero, ufasha utizeye ngo ejo canke hirya y'ejo hari ikintu kizoza. Cane no rwose. Kubera ko uriko urafasha aba, ntiwiyumvire ko aribo bazokugarukanira ijya neza, ahubwo uriko urabafasha kugira ngo ineza uriko urabitura nawe abawe baze bayibafashe, Cane canke se rwose. wewe nyene imbere uzoronka abandi bantu bagufasha ijya neza. Si uriko rero ikuremo kiya kintu cyo kuvuga nti ndiko ndabarungika iwabo bakaza ata kintu bafise. Si ngombwa iyo bagiye iwabo baze bazanye ishishiro, ahubwo iyo bagiye iwabo baba bagiye kugaragaza umunezero, bavuga ingene ubafashe, bavuga ingene urukundo ubereka. Urumva, ibintu bisa nk'ibyo. Ahubwo rero ikintu numva we wari ukwiriye gukora, wari ukwiriye kubandanya kubafasha nk'uko wagize umutima wo kubafasha, Cane gose. utizeye ngo hari ikintu bagiye kuzoma. Hama ikindi nacyo, nimba wumva uriko urabafasha koko bitakuvuye mu mutima, mugabo ndibaza bikuri mu mutima, kubera ko wafashe igihe ukavuga nti ngira afashe aba bantu, biri mu mutima wawe. Ego cane. Satani rero ntagukoreremo ngo ahava guhindura agatima gato: "Ah, niko ndabafasha iwabo kandi barifise, kandi iwabo nta kintu babuze", mugabo bakaza ata kintu banzaniye. Urashobora kubafasha n'imyaka 10 igahera iwabo bagendera mu mave wita atana kimwe, mugabo wewe uzohemberwa mu ijuru, cyangwa se iciza uriko urabakorera uzogihembwa nawe imbere, ugihembwe n'abandi. Ntawe ubizi, ntawe uzi iyo buca ageze, cyangwa abana bawe mbere uzosange biranarushirije. Gukora iciza ukagisanga imbere. Neza na neza. Rero finally mpeza akumera mvuge nti nimba koko abona yuko ibi bintu yabikoze aba bana atabishaka kubafasha, nabihagarike. Nimba wabikoze wizeye ngo iwabo hari ikintu kigiye kuzohaba, bihagarike. Mugabo nimba wabafashije by'ukuri, uvuga nti: "Jewe mfise umutima wo gufasha", bafasha utizera ko ejo hari ikintu kizokubako bazokuzanira. Ubafasha uvuga nti: "Jewe ndiko ndabiba, ivyo ndiko ndabiba nzosarura mu ijuru." Uravyumva? Ivyo byonyine bizoba bihagije. Numva ata amajambo menshi novuga kuri iki kintu, kubera yuko warakoze kandi wanashaka ndanagushimire. Abantu bameze nkamwe nabo gushimirwa gusa. Muze muririnda Satani ntabakoreremo mu bundi buryo. Cyane gose kandi. Neza cane. Je gusa ni kukunganira kuko nka byose wabivuze. Jewe icyo ngomba kuvuga ni ukuri, madame, félicitation kabisa, kuko nagutelefone numvise ko uri umukenyezi, ni umumama. Imana imuhezagire. Ni umumama. Nagutelefone numvise yuko uri umudamu, kandi ivyo onye abadamu ntugire yuko bakunda kurera abana batarabi Oya, iwabo. ahubwo ni uw'igitangaza vraiment. Abadamu ntibakunda kurera abana batarabi iwabo, kuko usanga barusha, usanga abana abadamu bariko bararondera utuntu dutera ingorane kenshi ku bana bariko bareze atarabi iwabo. Mugabo vraiment kubona warareze abo bana, félicitation kabisa. Neza Kandi cyane. Burya Imana kurera umwana atari uwiwawe ibiguhezagirire. biravuna. Biravuna. Kandi Imana ibiguhezagirire. Rero Bashiri, nkuko nako ndabivuga, icambere na mbere, félicitation kuri uwo mudamu. N'ukuri yarakoze ibintu vy'amateka, kandi Imana ibimuhezagirire. Hama bivana na objectif wabikoze ushaka gushika kuki. Nyimba wabikoze ubona yuko icamu ca Bashiri, nkuko hari ikintu uzoronka ku bavyeyi biwe, nukuri abavyeyi biwe nyamba atakintu barabarungikana, ni kuvuga ntacyo bazova bakoze, kuko uramaze kubona abana babayeho nabi kandi abavyeyi bifise. Hariyo Neza abana cane. benshi babayeho nabi kandi abavyeyi Neza bafise cane. amafaranga, bafise Bien sûr. amaronko. Yego, Si, vraiment. bon, baba bafise itunga, urumva, bafise itunga, pardon. Ego rero ugasanga abana babayeho nabi. We rero kubona warabafasha abo bana ukabarera, nuko wabona ati: "Jewe nkeneye gukora ikintu ciza, abana bavemo ikintu", sivyo? Wewe ntiwite kuko abavyeyi bataguha ikintu na kimwe, ntiwite kuko abavyeyi batari bariko barabafasha. W'abana nk'uko wabikoze, bafate nk'awa bawe, bakunde nk'abawe, sivyo? Ehe, raba ndakubwira ikintu kimwe, nivyo birarusha kubona kanaka ariko aragenda kunywa imivinyo n'umwana ntiyamuzaniye ikaye, urumva, n'umwana ntiyamuzaniye ikaye. Birababaza. Birababaje cane. Mugabo wewe nyimba ubona yuko ugifise uburyo, urashobora kuba udafise uburyo, ugifise uburyo bwo gufasha abo bana, ni ukuri bafashe, ndakwinginze bafashe, kuko abana ntibashobora kuba victime. Urwanko rw'imbeba ngo umwana w'imbeba ngo azira urwanko rwa nyina. Neza cane. Abo bana ntibashobora kuba victime y'abavyeyi babo. Nimba wowe ubona yuko ukeneye gufasha kandi abo bana ufise urwo rukundo rwo kubafasha, ni ukuri bafashe. Neza Mugabo cane. udafise uburyo naho, ntiwiyahura, ntiwiyahura nshuti yanje. Udafise uburyo, kuko uvuga ati: "Jewe bingeze ahantu", ni ukuvuga yuko urushe, urarushe, ukeneye indemesho, ukeneye umuntu agusutena. Na Urashobora cane kuba cane. urushe mu buryo bw'umufuko, urashobora kuba urushe ku mutima, sivyo? Mu buryo bw'umufuko mvuze gute? Kuba ata amafaranga ufise, ugasanga nabi iwanyu bariko barakwiyigwa. Yego, aho urashobora kubahamagara. Jewe vraiment ndakunda, mu bisanzwe jewe nyene meze, ndakunda mpamagara umuntu ndamubwiza ukuri. Ntumviriza rero, ni inshuti yanjye, mfise abana bawe kandi ndiko ndabafasha. Gira ico mukoze na gitonya, gira ico mukoze basi, niyo amashuri atangura babagurire amakaye n'amakaramu basi. Gira ico mukoze basi, nanje mbone yuko hari ico mukoze, hama mbandanyirize ku co mukoze. Aho ni mu gihe wagiye kuvugana n'abavyeyi biwe aho onye. Mugabo uzobikora mu gihe wumva yuko ata buryo wewe ufise, Wananiwe, urashobora no wananiwe. kubitura ukababwira ati: "Nimumfashe, ni ukuri." Ndananiwe. Naho utovuga ati "Ndananiwe", wowe uvuga nti: "Nukuri mw'ibi bihe si heza." Si heza. Raba ico mwomfasha, harakenewe Voilà, iki, harakenewe, par harakenewe iki. exemple. Ego. Murazi ko mfise, sinigera ndabarondera, nukuri ego Rero dufashanye. gira ico mukoze, sivyo? Kuvugana nawe biratuma, kuvuga biratuma umuntu aruhuka ku mutima. Rero kugira uruhuke ku mutima, vuga, vyikuremwo, vugana n'abo bavyeyi. Bashobora kutabitahura, mugabo wowe wagize ikintu. Hama ubona yuko ubwo buryo urashobora no gutabariza abana, ubona ata buryo ufise, hariyo ama association arihira amashuri abana, hariyo amasosiyete arihira amashuri abana canke akabagurira n'amakaye, akabafasha mu tuntu dutonya. Ubona rero ata buryo ufise, urashobora kuvuga ati: "Basi reka ngende kubaronderera iburyo canke ibubamfu, aronke n'agakaye kamwe basi", sivyo? Si imfuvyi, mugabo urumva abavyeyi ntibashaka kubafasha. Si kuvuga ngo abavyeyi barabuze, ntibashaka. Rero wewe je nibaza yuko nukuri ca mbere na mbere, nyamba wabikoranye umutima w'urukundo n'ubugwaneza, félicitation, komeza, ntucike intege. Ntibyoroshe, mugabo ntucike intege, kuko ukora iciza ukagisanga imbere. Neza cyane. Ukora kandi akubwira aho onye n'amanota. Warota uri kuriyandikisha kwijuru n'umutima wawe urumva uruhutse, kuko iyo uriko urabona abana batwenga, abana bari innocent, iyo ubonye abana bari satisfait, baronse iki, bafunguye, bagize ene, ni ukuri biraryoshe. Neza cane. Hama bikunaniye naho, ni ukuri ntiwite ku mwikomo, kuko twese turananirwa, nabi iwacu hari igihe bitunanira. Neza cane. Urumva? Nabo dufise biwacu hari igihe bitunanira, Na cane ukumva cane. ati sinshoboye kumuhaka, sinshoboye kumuhaka anya. Rero naho nyene ntiwiyahure, genda uvugane n'abavyeyi babo, banse ubabwire ati nukuri je ngiye gutabariza hariya anye bagira ico bampaye. Neza cane. Ubuze, nukuri subiza abavyeyi, babwire ati Na jewe cane cane. hari aho nagejeje, nukuri nananiwe, vyanse. Vyanse, ntiwiyahura, nshuti Nivyo yanjye. Vraiment. Ego, jewe rero numva yuko novuga vyinshi, kimwe gusa ikintu nokubwira ni courage kandi félicitation. Félicitation kabisa. cane. Kandi no gusabira imigisha myinshi ivuye ku Mana, Imana iguha imigisha Wowe nk'ubu myinshi. nk'uyu ambaye kure, mba ndamukoze mu ntoki. Ngo gira effort. Akumbera ngo gira nivyo. effort, umukore mu Akumbera ntoki. umuntu akora ikintu nk'iki, gikorwa kingana nk'uku, ni uwo unamwumvise, apana byo kutangaza ngo gute na gute. Uyu ni umuntu akwiriye gufashwa kandi mu mpisho, vraiment, neza cyane. Umugezeho ukavuga nti wow. Cane Iki ni ikintu gose. cerekana ko ndagushimiye by'ukuri, warakoze ikintu cy'akamaro. Gose Neza cyane. Rero jewe nibaza yuko yobikora gutyo nkuko Bashiri yabivuze. Neza. Nukuri gerageza, nyamba wikoranye umutima w'urukundo niki, ubandanye gutyo oye. Satani ntakwinjiremo nyamba ufise uburyo, Satani ntakwinjiremo ngo akwereke. Na cane cane. Ngo akwereke ngo uhire haba ubu ntaco bariko barakora. Haba namba bihoze. Bareke. Baravyaye, ego, mugabo bana mu gihe uriko urabafasha n'abawe, ubahe urukundo nk'abawe, ubabe hafi nk'abawe. Hama nawe uzobibona imbere, ntuzobihabwa n'abavyeyi babo, ntuzobihabwa nabo, ariko uzobihabwa n'Imana iri mw'ijuru. Neza cane. Rero no gusaba yuko wohezagirwa, nkakwifuriza imihezagiro myinshi. Ego. Urakoze cyane.